Nggak bisa nafas. Waduh. Anjing. Waduh, ini mah leher lu kayaknya kena gejala juga, Pris. Jadi batuk. Ini beneran nular bangsa. Kata dokter kemarin juga gitu, Tin. Makanya, nih. Apa lagi? Nih, gua disatukin, bangsa. Lu jangan sugesti yang pas terakhir gue kasih ya. Kawat. Batuk iya, bekas minum Tadi iya. kok Kak Priska bisa Ntar sembuh nggak bakal gimana? bener nih. Sama Dasin kenapa bisa Iya sembuh? makanya Tadi diapain aja? dibatukin air gua.